Kapav elabor inpe lor sa sezon 2023 la. Mo pou koz toudabor sur le calendrier de la saison hippique 2023, kot inisialman la People's Turf PLC ti finn atribie 18 zourne de kours par la Horse Racing Division, la HRD. Me an rezon ki la MTCSL finn desid pou pa organiz le kours sa lane la, la PTP finn formil enn demann opre de la HRD pou konfie nou le 18 ot zourne ki ti sipoze et konfie a la MTCSL. E nou touzour pe atann enn repons de la HRD. Zot bizin fer koumadir ki dan enn landrwa, ti ena de boulanze ki ti abitie fer dipin. Me enn boulanze ladan, li'nn aret fonksione. Sa pa ve dir ki bann zanfan aret gagn dipin pou al lekol. Lot boulanze la bizin pran larelev. E se sa ki nou pe anvi fer a la People's Turf PLC, parski ena boukou bann stakeholders dan sa lindistri ipik la, kot zot lakwizinn bizin kontigne roule malgre seki arive. Ek boukou sa bann stakeholders la finn osi investir gro dan sa lindistri la. Nou konfian nou a la PTP, mwa avek mo lekip an antie, ki nou pou kapav anglob lasezon an antie. Les mo rapel zot ki lane 2022 ti finn enn learning experience pou nou a la PTP. E mo kapav dir zot ki pandan lintersezon, mwa ek mo lekip, nou finn travay daraspie pou nou prepar sa sezon 2023 la. E la, mo kapav dir zot, boukou kiksoz nou finn fer konsernan lantretien de lapis, lakonstriksion de boxes adisionel e boukou bann lezot travo konsernan bann infrastriktir pou nou kapav demar sa sezon la sur bann meyer baz ki lane dernier. Kouma zot kone, depi lakreasion de la People's Turf PLC, nou finn touzour aport bann inovasion e bann nouvo konsep pou rann lakonpetision pli atreyant. Nou tou kone ki ena plizier lekiri ki ena bann bon sevo dan zot yard, me ki pa kapav afford enn jockey etranze. Se pou sa rezon la ki nou, a la PTP, nou finn pran langazman pou ki nou amenn de klib jockey sa sezon la, an lapersonn de Bernard Faidherbe e Steven Donohue. Mo krwar ki zot tou konn bann konpetans e kalib sa de jockey la, seki pou avantaz boukou lekiri e osi lepiblik pou gagn lokazion get sa de gran jockey la monte isi. Bernard Faidherbe, kouma zot osi kone ki ena le jockey Christophe Soumillon, ki pe monte aktielman an Sid Afrik, e Christophe Soumillon, enn gran kamarad de Bernard Faidherbe, e kan li'nn kone ki Bernard Faidherbe pe vinn monte isi, ena Christophe Soumillon e osi Damien Oliver ki finn pran kontak avek nou pou explore bann oportinite. Me malerezman, lalwa permet nou amenn nou ke de klib jockey. Ek, be, mo espere ki sa kapav sanze dan lavenir. Imazinn ou si nou ena enn laliny drwat final avek bann jockey de lakalib de Christophe Soumillon, Bernard Faidherbe, Steven Donohue, Derek David, ek osi nou bann konpatriot lokal ki pe monte, sa ti pou et tre interesan pou bann turfis, pou lepiblik morisien. Mo espere ki dan lavenir nou pou kapav amenn pli de klib jockey ek sa pou osi promot lindistri ipik a Moris sur lasenn internasional. La PTP pe kont organiz de nouvo le week-end internasional sa lane la. Me nou pe kont pou fer de week-end de kours rezerve a bann jockey etranze de diferan pei. Lasezon pou klotire avek le week-end internasional, me nou pe osi plan pou organiz enn lot week-end internasional omwa dout. Nou pou donn zot plis de detay omoman ki la HRD revinn ver nou konsernan nou reket pou sa 36 zourne de kours la. Si la HRD aprouv nou zourne, pou ki nou kapav organiz 36 zourne de kours a la PTP, nou pou ena, kouma zot apel sa dan le jargon, bann zourne klasik. Nou osi, nou pou ena enn lekours ki pou rezerve a bann nouvo sevo. Nou pou ena enn lekours de group 1 sur 2400 met, ek osi de lekours de group 1 sur 1600 met, ki pou et nou bann lekours klasik. De mo sur la People's Tote. La People's Tote, kouma zot kone, ti demar so aktivite an fin de la sezon dernier. Pou enn debi, nou rapel ki lakonpagni ti propoz selman le win e le place konsernan bann pari. Sa lane la, mo kapav dir zot ki la People's Tote pou propoz enn variete de bann bet, de bann exotic bet, e disi lafin de la semenn prosenn, mo pou revinn ver zot pou prezant zot bann tip de pari ki la People's Tote pou propoze. Enn de bann gran desizion ki la People's Tote finn pran sa lane la, se ki tou bann reset rekolte par la People's Tote, nou pou reinvestir sa dan lorganizasion de kours organize par la People's Turf PLC. Dan sa konferans de pres la, an pasan, mo ti anvi fer enn mansion a Global Equestrian Limited, ki finn zwe enn rol tre inportan dan linportasion de bann sevo sa lane la. Ek Global Equestrian osi permet bann antrener, bann propriyeter pou lease bann seval pou ki zot kapav galoup lor zot nom. A se stad, nou finn ena deza 50 nouvo sevo ki finn frol le sol morisien, ek seki mo pe konpran, se ki pou ena ankor enn santenn de sevo ki sipoze arive tre biento. Ena boukou zournalis inn telefonn mwa pou koz lor bann seki pe arive dan laktialite konsernan la MTCSL ek zot bann anplwaye. Mo anvi reponn zot lor la, se konsernan bann anplwaye de la MTCSL ki pe retrouv zot dan enn sitiasion difisil avek bann pert danplwa ki pe anonse. Mo anvi fer enn mansion ki sa sitiasion la pe ariv a sa bann anplwaye la, se pa la PTP ki a blame, kom ena bann sertin zournalis pe fer krwar. Mo fer zot tou rapel ki lane dernier, an avril, alor ki PTP pa ti mem ankor existe, lex-prezidan du MTC avek son board ti desid pou pa organiz lekours e ti mem vinn dir ki pa pou ena lekours ni demin, ni apre-demin, e ni apre-apre-demin, over my dead body. Lintansion pou pa organiz lekours ete bien prezan depi lane dernier. E sa desizion e deklarasion de sa ansien prezidan la finn pez lour an konsekans, parski enn seri devennman finn arive par laswit, ki lakoz de la sitiasion aktiel de la MTCSL. Donk, nou bizin pa rod tou mwayin pou rod zet labou sur la PTP, ki existe gras an gran parti a sa ansien prezidan la. Mo'nn aprann mem ki bann palfrenie pa finn gagn zot reminerasion pandan de mwa e finn mem file enn plint o Work Office ki finn exiz a la MTCSL pou ranbours zot tou bann reminerasion. E osi, ena enn som ki ti dedwir lor zot saler pandan enn bon bout letan konsernan zot pansion, me aparaman lasom pa finn verse dan zot fon de pansion. Yer, mo ti pe ekout enn emision sur radio kot ti pe dir ki se enn dram imin. Ena bann zournalis pe dir ke se enn dram imin. Wi, se enn dram imin. Me nou bizin pa oubliye kouma nou finn ariv la, kan sa ansien prezidan du MTC la, kot a se moman la, se ki ti ena nek MTC ki ti pe organiz lekours. Li ti dan enn sitiasion de monopol, ek a se moman la, li ti pe rod blok lekours, li ti pe rod fini lekours. E biensir, se enn dram imin. Kan enn dimoun pe rod fer sa, ek tou sa bann anplwaye ki konserne la. Sa bann dimoun la ti pe rod fer politik lor latet bann malere. Me mo ti anvi presize ki a la PTP, nou ena enn panse spesial pou sa bann anplwaye la. E mo kapav asir zot ki nou, a la PTP, an kolaborasion avek la Global Equestrian, nou pou esey absorb maximum sa bann anplwaye la. Boukou sa bann anplwaye la ena lexperyans dan le domenn ipik, e la PTP pou pre a akeyir sa bann dimoun la. Me an pasan, mo anvi fer enn demann a bann reprezantan de la MTCSL, pou ki zot kapav release sa bann anplwaye la de zot bann obligasion kontraktiel. Parski an se moman, ki sa bann anplwaye la, inn met zot, kouma zot dir mwa, inn met zot poze. Me zot pa pe kapav pran anplwa ayer, parski sinon, zot pa pou gagn zot bann konpansasion, zot pa pou gagn zot bann pansion. Ek mo pe anvi fer enn demann, parski la, nek zot pe gagn zot saler, basic salary, kouma nou dir, ek zot pa pe kav, zot pe extra, extra struggle. Ek mwa non pli, mo pa pe kav fer rien, parski zot ena bann obligasion kontraktiel. Ek mo espere bann reprezantan de la MTCSL resezi zot. And then, pou termine, mo ti anvi koz enn ti bout lor lapis du Champ de Mars. Kouma zot kone, ek ena boukou lartik de pres inn sorti, kot la PTP pe investir masivman lor lapis du Champ de Mars. Ek dayer, zot inn trouv boukou bann foto pou zot trouve kot nou'nn amenn sa lapis la, kot li ti ete e kot nou'nn amenn sa. Mo ena enn lekip de exper ki pe okip lapis du Champ de Mars, ki headed by Misie Morel, ki mo anvi salie an pasan. Me, kouma zot kone, ena bann lapres, bann zournalis, nanye zot pa pou trouv bon ek zot pou rod fer polemik lor tou ti zafer. Yer ti ena bann gro lapli ki ti deverse Port-Louis, lor Port-Louis, ek la, pa, ena bann zournalis touzour, zot bizin rod enn zafer pou kritike, ek zot pe koumans kritik la PTP ki apropo sa bann lapli la. Seki finn arive yer, se ase rar, parski 175 milimet lapli finn anrezistre o Champ de Mars, 116 milimet lapli finn anrezistre a Riche Terre e 108 milimet lapli finn anrezistre a Montagne Signaux. E tou sa an lespas de 2 er tan selman. Donk, sa se bann fenomenn ki pa kapav kontrole e pa zis le Champ de Mars ki finn touse, me boukou landrwa dan lezalantour ki finn touse par sa. Ek nou pe fer nou mie pou remedie a sa sitiasion la. Dayer, Vassen Koopaimuthu, enn gran oseanolog, finn dir ki avek sanzman klimatik, Port-Louis pou vinn inabitab dan lavenir. Nou finn fer enn evaliasion de la sitiasion se matin, ek ena pe dir ki bann dren pa finn bien fonksione. Mo anvi demontre zot atraver bann foto ki nou finn pran se matin ki sa bann dren la finn existe pandan dezane, avan mem laveni de la People's Turf PLC. E li tro fasil pou vinn zet labou lor la People's Turf PLC ankor enn fwa. Mersi tou lemonn, ek mo pou, si zot ena kik kestion, mo pou reponn ansam avek mo communication manager, Misie Kamlesh Rajkumar. Non, demin, malerezman. Non, nou pou koumans bann barrier trials apartir mardi prosin. Kone nou bizin get leta de lapis, kouma nou evalie se matin. Me aparaman, nou pa pou kapav al deteryore sa lapis la pou lemoman. Plito nou atann lasemenn prosenn pou petet mardi ki nou pou rekoumans bann barrier. Non, definitivman, sa bann avers ki'nn tonbe yer apremidi la, lapis finn deteryore, kouma boukou landrwa kot inn gagn gro lapli, e sertennman, ena tout enn lekip ki pe travay lor la, kot Kouar e so lekip, depi se matin, zot inn met lame dan lapat kot zot pe remedie lasitiasion. E lefet ke zot inn demande 36 zanvie, eski ena sifizaman de dotasion de shobo pou fer lapis? Non, kouma mo dir, nou ena deza 50 nouvo ki inn fini arive, e seki mo konpran, pou ena ankor 100 nouvo sevo pou arive. Eski evantielman zot kapav donn enn pe bann dat? Nou pa pou gagn bann dat presiz pou lemoman, me definitivman nou pou kominik avek lapres o moman ki prosin batch pou arive. E ki ena, mo panse, Global Equestrian osi pou kominik avek zot. Vous avez d'autres questions ? Bon, me tou sa bann travayer MTCSL la, e normalman, la, nou 250, e kouma zot pe konstrir Moris Beauté, si zot pe fer legliz? Wi, kouma mo dir, mo pe travay ansam, an kolaborasion avek la Global Equestrian, ki nou pou esey absorb maximum, me mo pa an mezir pou reponn ou sa kestion la, la, parski bann la pa, mo pa pe kapav rekrit personn, mo pa pe kapav, parski bann la ena bann obligasion kontraktiel still avek la MTCSL. Mo anvi kone konbien inn release, konbien pou vinn ver mwa e konbien ladan mo kapav absorbe. Me pou linstan, mo pa pe kapav fer nanye konsernan sa, parski zot touzour ena bann obligasion kontraktiel. Wi. Wi, get sa, sa kalandriye la, li set by la HRD. Nou pena okenn se lor kalandriye. Me nou, kouma dabitid li ete, piblik morisien finn abitie avek enn lekours klasik rezerve a bann nouvo sevo, enn lekours klasik group 1 sur 2400 met, ek de lekours group 1 sur 1600 met. E dayer, nou pou ena egalman nou bann semi-klasik, kouma nou ti propoze lasezon dernier. E mo panse nou ti ena nou bann group 1, nou bann group 2, nou ti ena nou bann group 3. Me mintnan ki nou fer enn demann pou 36 zourne, kalandriye, nou bizin retravay lor la. Me antretan, nou pe atann ki nou demann aprouve par la HRD avan ki nou retravay lor sa kalandriye la e fixe sa bann lekours la pou pli sinp. E definitivman, bann dat e non lekours e distans pou kominike avek zot. Dot kestion? Wi. Non. Non, se pa vre. Non, deza, nou ena pratikman plis ki 25 outlet ki atraver lil, ki ti konstrir lasezon dernier, ki ti operasionel. E egalman, sa lane la, nou pe kont pou ogmant le nonb d'outlet dan lintere di piblik. Nou pou fer enn prezantasion lasemenn prosenn. Kouma mo dir zot, nou pe prepar boukou bann, lane dernier, nou ti ena ke le Win and Place. Sa lane la, nou propoz zot boukou bann exotic bet e mo pou revinn ver lapres, petet disi lafin lasemenn prosenn. Ou kone, wi, la People's Club finn demar so bann aktivite kan fin de sezon nou lane dernier. Donk, nou pa kapav evalie pratikman lor enn sezon. Petet avek le Win e le Place selman ki nou finn propoze dan enn premie tan lasezon dernier. Ou kone, nou pa kapav avans bann sif, nou pa kapav dir si sete rantab ou pa. Me sa lane la, kouma nou CEO finn fer resortir, lasemenn prosenn, nou pou propoz zot tou seki nou pou propoze atraver le People's Club, me sa lane la, petet an fin de sezon, nou kapav evalie, donn zot enn sif egzak. Once nou ariv nou financial year end, nou pou kapav propoz zot bann sif. La, mo anvi fer resortir ki la People's Club, se pa enn konpagni separe, se ansam avek la People's Turf PLC. Se la People's Turf PLC ki ti fer enn demann pou nou gagn sa, pou nou kapav gagn sa kas la, pou nou reinvestir dan lorganizasion de kours isi, a la PTP. Parski, kouma zot kone, nou met boukou, nou investir boukou dan bann, nou esey inove boukou, ek nou investir gro dan nou bann infrastriktir. Wi. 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 Non, an se moman la, nou pe process zot work permit application, ek mo espere sa process pli vit posib pou ki nou kapav ena zot de la premie zourne. Me sa, se dan lame bann otorite. Wi, valer di zour, nou bizin dir ki laplipar bann dokiman finn soumet a la HRD, wi, e petet ena bann fine tuning, ena kelke dokiman ki pe manke, me mo panse sa pou fer disi pe. Nou pe atann repons de bann otorite, ena Minister de la Sante ki konserne, Minister Travay, mo pe atann bann repons. Ki bann nouvo stratezi implemante pou atir plis touris? Non, me kouma mo dir, ena enn seri de bann aktivite ki nou propoze, kouma lane dernier, nou ti ena boukou bann, nou ti donn enn platform pou boukou bann artis lokal, ek la, nou ena osi nou bann baz zanfan, kot nou anvi fer enn zourne de kours a la People's Turf, se vinn enn zourne familial. Ek ena ankor bann zafer ki nou pe amene, se kouma mo dir, nou pe amenn de klub jockey, de klub jockey de renom, ek mo espere ki bann otorite kapav allow mwa amenn plis de klub jockey, ek osi lapopilasion de sevo, nou ena bann sevo de tre grann valer ki finn frol le sol morisien, ek mo sir sa pou asir le spektak. Eski evantielman PTP pou apros la MTCSL an vi se absorb sa bann anplwaye ki kontraktiel avek MTCSL? Non, mo panse sa bann anplwaye la, zot di zot konpansasion, zot pansion, et cetera. E se bann anplwaye la mem ki pou vinn ver mwa. Dayer, boukou inn fini pran kontak avek mwa, me malerezman, nou pa pe kapav fer nanye pou zot parski zot ena bann obligasion kontraktiel. Mo pa anvi, kouma dir, mo pran zot isi, mo anplway zot, ek laba zot perdi tou zot bann zafer kot zot inn kontribie pandan tout enn karyer. Ek once sa mem, kouma mo dir taler la, mo fer enn demann a bann reprezantan de la MTCSL, release sa bann anplwaye la de sa bann obligasion kontraktiel la, pou ki bann la kapav kontigne zot lavi, kontigne roul zot lakwizinn. Parski la, seki zot pe gagne, se ke di basic salary, e bann la pe extra plegne, zot pe soufer, parski sa, se pa ase. Eski la nouvel sezon 2023, eski ena enn ogmantasion du stakes money? Bon, konsernan le stakes money, lane dernier, la PTP finn fer bann gro zefor konsernan bann stakes money, e sa lane la, nou finn travay sir bann sif pou 18 zourne. Me malerezman, avek la MTCSL ki finn desid pou pa fer lekours e ki nou finn fer enn demann pou 36 zourne, nou lekip pe travay lor bann nouvo sif, parski nou still pe atann repons de la HRD, de la GRA, pou nou reket de 36 zourne aprouve. E nou pou retourn ver zot lor sa. Non, Valeur du Jour, nou pran tou bann lekiri ki detanter enn lisans pou opere. Nou open pou tou lekiri vinn galoupe sou le kouler de la People's Turf. Mintnan, mo panse atraver so konferans de la semenn dernier, la HRD finn anons mem pou ena bann nouvo lekiri ki tou met an plas, me touzour bann lekiri ki loze a lari Shakespeare, zot most invited isi, ke se swa pou le training e pou lekours ipik isi. Ok, c'est bon. Ok, merci tout le monde. Merci. Merci.